Lambda. J'ai le souffle coupé. J'arrive plus à respirer. L'autre connard m'a pris par le cou et serre de toutes ses forces. Mes tempes palpitent. Le sang afflue dans mes yeux. J'ai l'impression qu'ils vont exploser. Putain, jamais je n'aurais cru pouvoir passer à l'acte. Saloperie d'obsession à la con que je traîne depuis des lustres. J'habite porte de Clichy. Tous les jours, je prends des RERC jusqu'au champ de Mars. Je tape dans le coin. C'est assez rapide comme trajet, mais j'ai l'impression que ça dure des heures. Je hais ma vie. Je hais ce que je suis obligé de faire pour subsister. Je hais l'inconnu qui tous les jours s'assoit en face de moi dans la rame. J'y projette toute ma hargne de ce monde. C'est imparable. Dès que l'RER s'arrête à la station avenue Foch, je l'attends. Et depuis 3 ans maintenant tous les jours, il est venu. Il entre dans la voiture, me repère, et prend place en face de moi. Je le fixe. Il me fixe. Je lui fais comprendre du regard, sans jamais mot lui dire que j'aimerais le répandre dans tout le wagon. J'ai capté qu'il en était de même pour lui. On incarne la cause enfin trouvée de tous les malheurs l'un de l'autre. 6 minutes de jouissance animale. Dans ma réalité, elle dure une éternité. J'en apprécie chaque seconde. Ce sont elles qui font mes journées, ce sont elles qui font que je me sens vivre. Le reste du temps, je suis catatonique et déprimée. À la souffrance physique s'ajoute la déchéance morale. Ma bouche est pâteuse sous l'effet des antidépresseurs. Mais je salive à cet instant, je domine mes drogues, mes peurs et je domine la terre entière. 6. Mon enfance de merde, un père absent, bien trop lessivé par son boulot d'esclave pour s'occuper un minimum de son gosse le week-end, une mère alcoolique qui se défoule à coups de ceinturon sur son homme pour oublier que son mari ne l'aime plus, et qui n'en a engrossé d'autres depuis. Salopard de lambda de merde, tu pourrais être un des fils illégitimes, que le paternel a disséminé, aux 4 coins, de la région parisienne. Je ne sais pas la gueule que t'as. Tu crois que j'essaie de deviner, si je me reconnais dans tes traits, j'en ai rien à foutre de ta gueule. Je vois tes yeux bleus de merde et j'y plonge. Je vais te les arracher de l'intérieur après avoir fait péter ta mâchoire à coups de boue, et avoir perforé ton palais avec mes doigts. Tu es l'autre et rien de plus, tu vas payer pour ça. J'oublie tout le reste. Le train évolue dans un domaine relativiste. Les stations défilent et ne font qu'une en même temps, leurs noms se mélangent. Les autres usagers n'existent pas. Ils ne sont que des traits stéréoscopiques à l'arrêt. Des trajectoires sans intérêt, qui apparaissent et s'évanouissent dans des fadines, et fada haute en transparence. 5. Ma scolarité de merde dans une zépa de balles. Je suis au fond de la classe et j'entrave, que dalle à ce que raconte l'extraterrestre sur le pupitre. L'inconnu, le lambda, t'es sûrement une de ces petits putes, qui lève la main au premier rang. Tu fais le malin parce que t'as des lauriers et des images, alors que moi je passe mes récrés au piquet. Tu te prends pour un génie, hein, mec? Pour un dieu de la dictée et des soustractions? T'es qu'un enculé de collabo de merde, et ta réussite tu ne la dois qu'à mes échecs. Tu sais pas que j'ai un canif dans les poches, hein? Vas-y lève le doigt, connard. Je vais te choper le poignet, je vais te le broyer, saloperie, je vais te sectionner ton index de merde pour que tu gueules. Puis je vais te le carrer dans ta trachée jusqu'à ce que ton vomisse ta langue de pute de collabo de merde. Crève. Avenue Foch, avenue Henri Martin, Boulainvilliers, avenue du président Kennedy, Champ de Mars. Les mêmes cassas les puants, les mêmes pigeons, les mêmes fientes, les mêmes crachats et chewing-gum sur le sol, l'odeur de l'urine est universelle, les mêmes papiers gras qu'on jette à côté des poubelles, les mêmes enculés de bourgettes de balles, qui prennent le train par souci écologique. 4. Les femelles. Que des putes à la recherche de produits de grande consommation. Le prince charmant se livre sous cellophane de nos jours. Et elles n'ont Dieu que pour lui. Mes échecs à répétition, les saloperies de râteaux qui te font une super carapace sur un dedans tout explosé, c'est sûrement à toi que je dois, hein, petite merde de lambda. Combien de chiennes dont j'étais amoureux fou ont craqué pour ta sale gueule de froc? Combien de vies j'ai raté à cause de toi? Ta vie de merde t'en as plus besoin. T'as dû te l'éroder sur tellement de cul, qui ne t'était pas destiné coton blanc, doit être complètement insensibilisé maintenant. Je vais te choper les bonnets masculés à grands coups de poing. Et quand tu te traîneras par terre de douleur, je te défrouquerai et je te sectionnerai ce qui restera de tes couilles avec mon canif. Profite bien du moment, rares sont ceux qui savent ce que l'on ressent, lorsqu'on se fait labourer la prostate à coups de rendigène. Lumière et obscurité se succèdent à intervalles de plus en plus rapprochés. Ce sont des coups que la réalité me porte. Elle me sert au corps et m'assomme, mais qu'elle ne m'avoue pas vaincu. Je tiens un de ces putains de représentants en face de moi, à ma merci depuis 3 ans. 3. Turbiner que le matin, me lever tous les matins pour bosser, comme un dingue jusqu'à pas d'heure pour 3 caillasses dans la gueule à la fin du mois. Le tout sous le mirador d'un boy scout, soi-disant responsable mais qui en cas de pépin, ne se prive pas de te refroidir la responsabilité pour laquelle il est si confortablement rémunéré. L'inconnu, le lambda, à côté un de ces connards de cadre que je peux pas encadrer, je vais te foutre un coup dans la nuque avec mon portable et tu vas t'effondrer net. Et toi qui sais si bien me dire ce que je dois faire, ben tu vas choisir quelle est la meilleure façon d'être éviscéré en place publique. Je vais faire de toi de la marmelade, et la pulpe de tes organes te servira de linceul. Tu crois que toi, émissaire de l'altérité, du non-moi, tu me fais peur? Pas rien comme tout le reste.
Je suis seul contre vous tous, ou devrais-je dire contre toi. Vous n'êtes qu'une masse difforme et grossière comparée à ma personne. Je suis stable et vous n'êtes rien encore, en perpétuelle mutation, en permanente modulation. Vous tentez de vous adapter à mon apparition, vous tentez de former un consensus, une unicité pour la confronter à la mienne, me prendre la vie. Vous cherchez à me digérer de nouveau dans la mélasse, que c'est votre but. Mais vous n'êtes rien pour l'instant, un magma bouillonnant ne séchant pas, sous quelle forme se cristalliser, pour mieux me cerner et m'anéantir. Vous êtes un échec. 2. Assisté de merde, handicapé social, sédentaire proche de glandeur que vont mes retenues salariales. Je suis sûr que t'es qu'un connard de chômeur à la con. Tu crois qu'avec mon curriculum, j'ai pas lutté peut-être pour trouver du taf? Je vais te montrer de quelle autre façon, je peux te venir en aide. Une aide définitive. Même plus besoin de tendre la main, connard. J'ai plus de respect pour les clodos que pour ta gueule. L'État se charge de venir cueillir directement le fruit de mes efforts à ta place. C'est ton émissaire, hein? Il vient me bloquer pour tes petits conforts. Tu me gardes. Tu fais partie de la masse? Assez pour le bien du système? Viens avec tes potes, connard. J'en ai rien à foutre de Google. Vous pouvez clamer, c'est que ça me ferait ni chaud ni froid. Tu m'indiffères, connard. Pourquoi tu crois que ça fait 3 ans que je te fais face sans sourciller? Hein? D'habitude je me lève car l'RER ne va plus tarder à entrer en gare. Je ne sais pas pourquoi, mais aujourd'hui, j'ai vu mon reflet dans tes yeux bleus, lambda, et le moment où cet énumération, le moment où je reviens à d'autres niveaux de considération, ce moment où la déprime me regagne, où catatonique je suis résigné alors à aller bosser, car tout simplement l'heure et le lieu sont venus, ce moment-là n'était pas au rendez-vous aujourd'hui. Je me suis jeté sur toi avec l'intention de te vitrifier la gueule. La haine décuple les forces et bien que je m'aperçoive pour la première fois que tu es bien plus musclé que moi, je n'ai pas pu m'empêcher de te décocher un coup de portable en plein dans la tempe gauche. Ça n'a pas eu l'effet escompté. J'aurais juré pourtant. Depuis 3 ans, je te voyais t'affaler comme une merde. Je sortais alors mon canif et je te brossais de coups. Au lieu de ça, tu m'as chopé à la gorge, tes pouces ont brisé ma pomme d'Adam, et ils s'enfoncent doucement alors que tu serres ta prise pour m'étouffer. Et c'est frustré que je pars, que je meurs. Un usager vient de tirer le signal d'alarme. Tiens, tout le réel, tout le système n'était pas contre moi. Il a gagné, il m'assimile, le chancre est éradiqué pourtant. J'expire un dernier souffle. 0.